nelitum thare atum same ke ase atum do nangli nangcharjudun non ladak. Local MAC, local EM, dak Amreng, lapen Kopili dak pi apotlo non aning samri. Hirak melo. Hirak melo. Hirak melo. Mohan alangli pu same pulo laso ilitum laso market, Kheroni market, lapen abang ke Doyung market, Mainu market pusitame laso atum abang itum pache helang longle dak je, ilitum hala bangpho rat mo pen, ilitum tika bai do same ningjelo laso bangpho abang khum han theklongledet lapen abang ke ilitum laso theklong metek lapen justice long metek ke ilitum ington nangne. Ington nangne. Ilitum song kedo nang inglong rat ilitum anuttin kata diri pachiniji abang ke lapu helang nanglitum anuttin along ta mobile do. Ilitum ngongve la-an aram mo kachingrong kali. Non ta pewang non nanglitum contact. Contact. Group along nanglitum, group along pina share thai lo. Lo latum lahai lo. Pini ani abang ke tum ke dong dong ilitum. Border along ke lahai lo si ilitum ne dong non ladak sa latum kan bihar ko. Loi nangne. BJP abang Karbi punoi, Congress abang kene Karbi punoi, song ana Karbi atum nangchingrum lo nang ilitum ladak. Bahan itum jati song meeting sang nangne. Sang ne, sang ne. Abang ke ilitum ne. Ilitum along ke Karbi Anglong along ke bang tiripi asonsi bang nangchobomlo. Tiripi angkur chesak asonsi bang nangchesakbomlo apotsi ilitum ke tiripi ke thumpet chorpet nangtarong bang detpo. Lasi non ilitum ke manai bang ke cheterame son bang nang. Cheterame son bang nang. Komane do iklang mali ke iklang. Pudo thulang. Mane do thulang mali ke thulang. Ilang pipen mane do thulang mali ke thulang dak kebok terai rong rupen. Ilitum dak lang nang. Jutang asong, Karbi atum non nangli nim rokom dhorom party song dhorom chingpe pin kachingrum achatai pulo tangte lake nangli jutang asong. Nangli dak lang iksang, Kopili dak Jengkha Zonal Committee atum, Jengkha Zone atum dak jongsi Karbi Cultural Society di Riso Nimso Rong Aje katalon pulo tangte aphong tin ta kapaphit nai, kapinrem nai pulo Jengkha Zonal lo. Kopi apotlo, itum dak methang Karbi atum representative ave ladak. Bang do ta bang methang chelangdet ke ladak. Bang do ta bang methang chepathedet ke ladak. Ilitum amonit ta pini dak cheplang ahidai pu ta bang itum pini elang phot elang ketheng kechok la nangdeng klem haidanglo. Penap penap si ke chiningje alam kali. Ingjir mar para kecholang rem pone, kapathi pone, apran karmut pone ladak. Lasi don malitum kachesong along ingkling vet do pen chephlak ni pen kaprek pupe tame Kopili ma Kopili arat, Kopili kalilo, Bokajan ta pulo ke, Howraghat ta pulo ke, non hala dak bang areng so atum solo ke. Lasi do thik lang mane ningje thik lang. Lasi chesong lapen korte lapen ingjodan atum tame. Ilitum non apor abang ke, ilitum non apor si kethanlo je khei apharman, longri apharman kachesong ke kapadusi nangpo ma pu neli matha. Jongsi ilitum non apor anta ilitum Karbi akhei atum mek prang un me mek kachechar chekrong bomlang pu ta lake ilitum akhei kapavir along kacherapdun abangphu abangphu manpo. Non pini labangso, pini labangso ahavar along lapuson aghotona kedokok lake lam kimi kali lake. 2017 ne 18 time along Uniform Civil Code aputhak Karbi Lo Charli Asong jasemet nelitum kejapon pen la Chariali labangso school kapathu aklam along pen police ason ke kachecheng ahut ke neliphan nangtheng lam jonglo. Kopai keme latum kopilo ma KSA abitung atum nangrapdun pak lo neliphan. Lapen pilo kacheplang, lapu anung nat pen ke la school anung lo ke mate dei. Pen harlong nangpangjar, harlong pen nangkepardun nangpangjar kam nangtheng. Seta chethan aling pitang Karbi akhei si keme adun kapelet. Ilitum ke party kepethe, dhorom kepethe ansi chotun koklo. Lasi non apor abang ke khei along lo tangte lake dhorom ave. Ilitum Karbi tangte Karbi pulo bang pothe pen mensi ilitum kengkam pulo na pulo. Neli kaiketa neli labangso alam ke nahok ta ningje. Je Karbi akhei along ke ilitum ke kamathadun mate kachelar abang dia dun ke titik. Ilitum kechengsi ke mina le panchemat harom titik. Pita khei kacherai kom la bang ilitum. Pining labangso ghotona jasemet live demo semet news kecharlo. Neli hem an kecho. Awan akasukan kakang dak naikap. Neli korte atum, neli ingjir atum, neli pini kachesong. Laso kachesong along neli ta inut hai nok le pu mete neli hem nek jang jot. Neli chochelo, pini dak kedo-an akan kerak tame. Nang kachetodun nang kenangsotlo. Chohang dam jeng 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 nangnelo pini khei kesung along ke. Kali na kalang? Kalang. Tang chesongdun tha ho ke chesong dam lam ke pi-un-elo. Elo. Mek prang nangpudun abang ke. Karbi akhei aphan jongsi ko-an kachinghon pu tangte nelitum Amreng ai misi ahem ke dak het ke polok nang pat de. Kopi apot pini Pawan Kumar abang haihedet. Pawan Kumar aphan ke Karbi atum ta vote pidun vek ke pipe ma? Pilo. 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 Karbi atum. Nang nang ko pilo. Lasi langdam peme pulo tangte lake ilitum ke, ilitum alongri along nangdo chot atum si dak. Ilitum kachopathe pusi pu nangkok di. Non abang ke sangkrot pi avo emek nangkangthok pulote lahelo. Chesong tangka imut tong prat nang. Laban kachesong kali ke rong aja kali. Ilitum dak chok, yang dojo ma pen nang nang samri suke chokche. Chokche, chokche, chokche. Pena pena abang ke, ilitum mu pen ta court, sama court ta tunjelo je. Laso kachesong ta seme justice bang le tika bang ke lahai pulo. Kangkir along pu tame dun. Rambo. Aw nang nang kun tuk tame la kangkir along bang nang khang dun ne bang song song sini la pini. Dengi, dengi. Chokche, chokche. Chokche. Viva! Justice! Viva! Justice! No justice! No rest! No justice! No rest! Team Karbi Anglong, go back! Go back! Go back! Karbi Anglong hosiyar! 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 Karbi Anglong hosiyar! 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 Viva! Justice! Viva! Justice! Rat kachesong tehai nang ma? Pai nang, pai nang! Kachesong tehai nang ma? Pai nang, pai nang! Pang pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Ahotor pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Ahotor pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! আৰু আজি আমি ইয়াতে বহি পেলাই আমি ঘোষণা কৰিছো যে যেতিয়ালৈকে আমাৰ মতে, যেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবীত যদি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ যদি বাতিল নহয় বা আমাৰ মতে নচলে, এই একেবাৰে আমি বন্ধ ঘোষণা কৰিছো। কিন্তু চাৰিআলি অৰ্থাৎ ফেমিলি বুলি নকওঁ, আমি ভেলাংপি বুলি কওঁ। ভেলাংপিৰ চাৰিআলি, ভেলাংপিৰ চাৰিআলি, এইখিনি যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰা যিমানখিনি দোকান আছে গোটেইখিনি আপোনালোকে আজি আমি ঘোষণা কৰিছো, আমি কপিলী সমাজৰ বাসিন্দা হিচাপে আমি বন্ধ ঘোষণা কৰিছো আজিৰ ফালৰ পৰা। আজি নিজৰ দোকান বা বেপাৰ বাণিজ্য যদি আপোনালোকে কৰে, সেইটো লৈ পেলাই আমি তেতিয়া পৰিস্থিতি দেখা যাব, আমি কি পৰ্যায়লৈকে আমি কৰিব পাৰোঁ। Tovar talo, tovar talo, sir, tovar. Tovar apa cheleng nori? Ilitum non la nang pulo tangte, ha kedamtang itum Khorsing Terang, kalitang Khorsing Terang, Ru Semson Sing Ingti atum, ha Sotro Sing Teron atum mentenglo, bang kedam an Karbi atum ke mek kechip akhei pu. Ahok. Mek kejang, mek kechip pusi itum ke pini arni bang paphang-etlo ke. Mek kechip pusi paphang-etlo, si non bang kethur nangpo. Kethur nangpo pusi, ilitum pini pen ke, Karbi atum a-slogan pulo tangte, itum achipunai bang ke, Karbi thurnoi! Thurnoi! Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! State government atum ilitum aphan mo non phita, Assamese atum pulote Assamese atum ke Assamese speaking ke only they have got only 37%. Assamese akhei atum ke kevirlo atum ta, itum Karbi akhei kevirlo, halatum abang ke, itum Karbi atum aphan ke nangpachethak longle pin pen apotsi Karbi atum pachethak jam nang, inglong aso do-an aphan anuttin aphan nangpachethak damlo. Itum aphan dhorom amen pen nangthaklo, itum aphan song amen pen nangthaklo, song pulo song lahai chethak dam pulo, bang nang apolisi pen chethak ke. Party chethak dam ta lapulo ke, nangli pine dhorom alam chethak ta lapulo ke. Bang ke konat pensi nangkethak ma puloksi bang nang party lo. So nangthaksi ilitum ahem aripo pachekrong atum ta, ahem aripo chekrong atum ta bang ke corruption paklempo, bang hane pine anuttin hona kengkok ke bang dong bang klem ahelo ke. Tame non apor ke itum ke nang komat aparty pura charju nangne, komat asong mata charju nangne, nang koson dhorom mata nangne. Karbi ko pabina lasi, itum ke Karbi tangte Karbi popon, Karbi tangte Karbi lo, Karbi atum jong Karbi Anglong lo kedo jongte le inglong aso aphan pathe. Jong hele Karbi Anglong lo inglong aso aphan do pule pathe puta Karbi Anglong along Karbi atum chingrum thekthe tik abang inglong aso nangkue dorme. Karbi inglong aso nangkue. Non lang nang pule de Bokajan along. Garo bang kalo kedo ke. Garo ke suri kethom tu si do. Ta bang kai ta non si do. Garo ke. Karbi atum nang ke prade. Halaso apotsi aphrangsi dak pen tum dak ingking do nanglang. Ingking dolo mo dak dak yang pula. Dak dak yang. Yes. Nangliphan ke kangthim nangkeng nangchortom arnam nahok nanglitum aphan. Nangliphan tumhi nangtum aphan artomi. Nelitum Karbi arnam nahok. Pindak pulotangte, komatne aphan nepse, komatne asong aphan itum berhet, komatne asong aphan lason ke, itum ke lason ke jakong do, orang do tangka ma do. Aloso atum kacheta bagari ta ching rai lo. Hello. Gari se nang se te nang gari jeep gari hai. Light on ya, light. Laso kejapon along ladak ahem pulo. Halaso apor ahut pusitame ladak Kheroni Chariali along kedo labangso chingkiding ajak, labangso ajak kelangno abangphu abangphi atum aphan, nelitum aphan ladak labangso chingki arum pen nangplung. Halabangso ladak petrol pump, hala car washing center along pen nelitum nokajok pen kekat, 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 nelitum hak to kaji di kaji pajong damlo. Halaso ningkan ahut pen, ningkan 2000 ra 90 aningkan pon ingkoi. Ladak atum abangke ingdeng kethom along labangso atum kejutsi nangkeser atum abangke ke aphan nangkelang rok labangso abangke kepaklangji aphan abangsi pini abangke kedamtang Inglongpho atum aphan halaso lo charli asong atum keja, latum aphan kachesong ahut areng ke ahut so ke bang phli. Pini abangke areng ahut so kai ke bang kep. Lasi labang kep abangphu abangphi atum areng ahut so pas so along pen itum kachinine abang lalo. Laso kachesong along jongsi latum abang itum alanglitum aphan Itum arjap thip pen jongsi alanglitum aphan itum net thekthe, ingsai thekthe, ladak laso akhei atum aphan ale kepathe abangphu abangphi atum aphan jongsi itum alangtum aphan jongsi bahe pulo tangte Karbi akhei aphan karjap piver asong atum pulo tangte asong ke-ongnei, halabangso klembangpo aphai ke-ongnei atum pulote Karbi Lo Charli Asong atum helo. Pini Karbi Lo Charli Asong jong-e aro ong do ave pu labang le kaprek alam lo sita Karbi Lo Charli Asong along helo keklem kedam atum aphai ke-ongnei. Keso ejang atum kedo isi asong lo. Sitame labangso asong aphansi bang ke nanglang rop pensi itum aphan la nangpengcheng hailo pusi itum non pini ladak kachetong aphai kedo-an ko-an ma kedo. Penap inung veke itum anuttin aduta kachetong abang itum aphan itum alam nang arjun kesik an abang ke itum irui tame chiklo tame ningkan sitame itum dak pen anuttin atum pu nangne. Labang jongsi labangso ladak Nilip constituency angkang adolo ladak dolo pulo dak kilometer lake Karbi Anglong pen isi adui ahoi isi border lo la. Halabangso border lo ladak ke Kopili a constituency ahomosti si la puri boi la. Pi apot pini ladak MAC pu tovar pi apot pini non cheklang ede. Alang jongsi adai ave thangta, alang jongsi ladak arat atum aphan kamatha, keme kechok aphan kamatha inut abangphu pulo thangta alang chevang hai ni ke. Alang vang hai. Kai apor ke kami alang ahutur pu amen pensi alang atina jong akan inut abangphu lo. Lasi Pawan Kumar Roy jongsi nang jongsi vang hai pulo tangte vangtha lapen vangtha ladak nang lam nangji tha. Pini ladak kaprek kaprek aparty along keklem amonit do atum tahai. Sita itum party along itum kipu nangne. Kechokche komat aphan ma itum jongsi thek nangji. Lapen itum areng ahu keso amonit atum aphan ketoi vekvek abangphu do bangkeng amonit amu amen ladak tanglo. Ladak amen Dharmendra Chauhan dolo, pen hala heri Manik Chand dolo, laso thasi itum bangkeng amonit atum aphan administrative lapen law and order atum nepnep teke itum jok ta dak pen cheterek nangne. Itum kangchir tame kelang tame kadokave aphan ta muthe kachiningri abang lalo, itum ladak kaprek abang, itum home order itum non ko itum pano nangne la. Thangta pano nangne itum ladak. Doyak ta itum dothip nang kachesong aron ateng pen. Lapen itum khei aphan ahutur, itum laso ahutur ke itum Karbi angbong ta komane komane bangso aphan alom kapathe atum aphan pini amei along bagi itum jongdak pen atum ada itum chetong hai nangji. Lasi mo apor mo ako itum ese tan bom la. Itum lahelo ingdeng kethom lo ka. Tekan dai itum jongsi tenedet tenedet pute penap pen ke itum ladak ekeng pen dai itum vang longle dadi. Kopili halabangso RCC bridge ta epar pulo tangte latum chini ding chipu ke second Bihar pusi bang chipu. Laso la paningje longledet nangji lake itum. Lake Karbi Anglong lake. Itum kono second Bihar noi. ইয়াৰ পৰা আমি ঠিক কৰি দিছো। Second Bihar নহয়। বহুত মানুহজনৰ মুখৰ পৰা শুনিছো, বোলে খেৰণি RCC bridge পাৰ হোৱাৰ লগে লগে বোলে এইটো ছেকেণ্ড বিহাৰ হয়। কিন্তু আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰো এইটো। Lapen bangkeng amonit aphan আমি আইডেণ্টিফাই কৰিছো। এই 10জন ব্যক্তিসকলক প্ৰশাসনে যেতিয়ালৈকে আপোনালোকে এৰেষ্ট নকৰে, তেতিয়ালৈকে আমি এই জাগাৰ পৰা আমি কেতিয়াও নুঠো আমি। Final lapu chethan ponbet, klem ponbet, tenang lapu. Komane abangphu kaningje kelang kaningje noi. Komane abangphu kaningje, komane Dak nanglitum pini arni nanglitum kali nanglitum dak nanglitum ke ove ke tumi sai dolo. Lapen nelitum longri nangji, khei nangji pulo. Neli kadokave aphan nanglitum aphan neli jati neli nangtum abang ke. Karbi kangtung nanglitum aphan. Lahelo neli ke nangkachongdun atum lake. Ako laso pini, ilitum aghotona ke jam nangkepulo ke pini dak kan abatai si hisap. Abatai si hisap ne, abong si hisap ne lake. Ha nelitum ke chipet lake. Penga sorlo, neli ye chini pamekalo ladak ke. Lasi pini arni, nanglitum kadokave Brilung Phelangpi akarbi pen kadokave pen dak nangkachitu ke nangtum suri suri ajakong nangpelong nang, ansose arnam pen ta dak longri arnam pen pusitame itum dak hajong arnam pen pusitame nanglitum nang ansose nangpelong nang, kachesong ajakong padun nang, lapen ke mo pen alanglitum kipu ason asaksi, pini Team Karbi Anglong CM amethang amat vangve tik ke, lahat dukan juri alam suku purong le ilitum dak ini tip nangji, lapen nanglitum kroi ma kroikre ma? Kroikre. Lake ilitum kachi dak kachethan pini arni kachethan arni ave pin lo neli ibu ang. CM lang pen masa ahok lo pini pen dukan pachingpo nang, juri pachingpo nang pulote ahok lo ilitum ta kroi nang. Alanglitum aphan ta ilitum adai an pame nang. Aphrang aphrang komane non ta ke neli kroi alam neli kuan de neli kuan tu. Mane komane atum abang komane ari ke kok chek lo pulote kadokave kroi lo. Pini mene kroikre det nangji pu bang pini ilitum. Aro lahai jongsi kekroi chuk le kachesong ta le avelo. Arve chansi set set ke. Alangtum aphan justice pipe tik ke lahui adokan ajuri abang ke alangtum ingpu longle pu bang. Justice mane dapat khete. Along apre pen ke vaya tovar pape. Ahempi pulote la Karbi Anglong helo ho. Anuttin a-Karbi la pirthe dak kedo, an a-Karbi atum pulote ahempi pulote lalo. Ilitum ke chekulong pi, chekulong tulong le kedam thek kali. Ilitum ke isi, ilitum isi ta lahelo mo ke tum kisi ta, kisi akhai ta bema wo, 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 te ko ta tong khong kam bole ma. Sira ke mi chek tang. Lasi, ilitum seme si nangpo. Lasi, seme nangchipilo ili dotik netum nangpe mati tik ke kangti manglong. Ruve pi nong ve pi hun pi ik bang non nangrai kom pi pi o ve pi malong. Lake ingkung pi ik pen arve tepo komon langno ta lalo ikong. Raikom pi arjap pi arjap pi isi hi chong ason si mana pui pung non don male tu. Non an apor ta itum nang chiri thekthelang pulote penap ke itum ta Karbi akhei itum ke ni sirat ke itum chetong thelang pulote itum ta pini an be kivir pu daman. Komane to thulang ma? Kani ye thulang. Ha? Lamtik to. Alang pini kachesong ke, dak kachesong kelang. Kachesong kelang abangke ahokpet abangke, script porni la kachesong abangke, ASDC Youth Front pen KSA atum. ASDC Youth Front pen KSA atum nangchesong pi abang lo. Halatum nangchesong pen, pini alang kaprek thak, halatum media committee atum abangke, itum atum nangkedo ajakong kami. Dak methang bong kachesosa nang nang, methang bong kachejok nang nang itum. Non itum nang nang pulo tangte, dak itum komane, kese, komane Karbi atum nang arni thek rong kumi Karbi jan nang kachethek kachehap. Nangtum dak pen dori, dak pen damo eviction keklem along along klem ke. Komane kachari bang dak kopi lang thana non tulong le nang jahai maladak. Karbi Anglong atum dak nang jahai maladak. Lasi ilitum Karbi atum ke methang aphan chingchot, methang aphan cheberunchot, methang aphan cheberunchot. Laso apotsi itum komane kechok Karbi tahai, halaso Karbi Anglong hai nang ilitum. Lasi Team Karbi Anglong go back! Go back! Go back! Karbi Anglong go back! Go back! Go back! Karbi Anglong back! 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 Karbi Anglong back! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 kachesong pangtang nangma. Dak kachesong pangtang nangma. Flag longle si. Flag longle si. Flag longle si. Pawan Kumar, go back. Go back, go back. Pawan Kumar, hai, hai. Hai, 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 hai. Pawan Kumar, hai, hai. Hai, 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 hai. Bira Ronghang, go back. Go back, go back. We want justice. Justice, justice. Karbi Recho long live. Long live, long live. Bangkai pilo matha.